On vient d'arriver sur Madagascar. On a la voiture qui est équipée, voiture de presse pour Kanal Austral. Et donc, ils nous emmènent partout là où il y a les compétitions. Et ben, on finira avec cette voiture dimanche soir. Ok ? Et il y a un très bon chauffeur. Merci, chauffeur. Sé kèl restoran sa ki nou amèn la ? C'est marqué Citizen. Citizen. Hein. Citizen. On a une belle vue, hein, en bas. Eh, comme oxygène. Ouais. Ben, on a besoin de l'oxygène, là. Christelle a besoin, parce que Christelle, il faut monter ces escaliers, hein. Ah non, mais c'est même plus monter les escaliers, hein. Je sais plus c'est quoi, parce que... Non, mais quand tu arrives ici, t'as plus faim. Non. En tout cas, un bon restaurant, vous avez mangé, nous on revient, on va apprécier, mi pans. Voilà, on a la vue sur le lac, tout de suite. Lac Anous, là, tout ça. Bon. Bon, ben, on y va, là. On y va. Hein ? Alors, Calix, comment ça va ? Jean-Claude, bonsoir. Lé bien isi ? Ben, ça se passe bien à partir du moment où on est dans toutes les disciplines sportives. Ah ouais ? C'est une journée de détente, on voit des choses, on apprend des choses. Et très intéressant, très belle journée là, aujourd'hui. Ouais, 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 ouais. Deux matchs de foot à la clé. Ouais, ouais. Les Comores contre Barea, l'équipe de Madagascar qui a gagné par 4 buts à 2. Et là, la mi-temps de sélection La Réunion contre sélection mauricienne. La Réunion, avant la mi-temps, marque un but. 1 but à 0. Ah, 1 but à 0, là, hein. On va suivre la deuxième mi-temps. On va suivre, parce que là, on est sur le stade, là, hein, ce grand stade mythique, ici, là, bien éclairé, hein, le stade. Bien éclairé. Mahamasy. Hein ? Le stade de Barea. Voilà, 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 hein. Et après, bon, un petit mot, parce qu'il faut qu'on en parle un petit peu. C'est là, c'est de l'autre côté. Attends, je vais faire un gros plan là-bas. C'est dans ce portail-là qu'il y a eu un peu les accidents au début de, voilà, au début de cette manifestation-là. Et on fait quand même un grand hommage à la famille qui ont perdu une famille, un membre de la famille. Ouais. C'est triste, c'est triste avant, à l'ouverture des Jeux, d'avoir une telle catastrophe, on appelle ça. Voilà, voilà. Et ben, ça arrive, ça arrive malheureusement. Voilà, voilà. Après, il faut dire aussi que Madagascar n'a pas les mêmes règles de sécurité que nous, les mêmes contraintes de sécurité que nous, les mêmes technicités de sécurité que nous. Peut-être. Un portail chez nous, s'il doit faire 3 mètres, ben ici, il fait 1 mètre 50. Voilà. Et donc, eh ben, c'est ça aussi qui fait toute la différence de ces contraintes techniques que nous, on a. Et que ici, peut-être, ben, c'est pas encore arrivé, mais ça viendra après plus tard, hein. Tout à fait. Donc, on a dit qu'on n'en parle pas beaucoup parce qu'il faudrait qu'on donne une image positive de ces Jeux-là et pas le contraire. Tout à fait. Là, on va regarder ce match-là. La deuxième mi-temps, sélection Réunion contre Maurice. Voilà, voilà. Après, on a tout le monde, hein. On a Sivadji aussi, là. Koman i lé, Sivadji ? Ça va, ça va. Ah, ou yèm foot ou ? Bah oui. Hein. Toujours obligé de faire le déplacement pour La Réunion. Hein, d'accord. Ben, au Kanal Austral, c'est dans l'océan Indien, donc on fait le déplacement pour toutes les îles de l'océan Indien, hein. Bah oui, pour toutes les îles, pour toutes les îles. Pour toutes les îles, hein. Voilà, hein. Ouais. D'accord. Ben, écoute, on va regarder ça, là, un instant. On regarde la deuxième mi-temps. D'accord, ok. Eh ben, Calix, nou vien isi à Madagascar et nou trouv dé reportèr, nou trouv dé journaliste, hein, de La Réunion qui sont là, des amis à nous aussi. Des amis. Et on s'est pas donné rendez-vous. On s'est pas donné rendez-vous. La Réunion nou donn randévou, nou trouv pa. Et on se retrouve. Et ici, nou retrouv. Et sur un stade de foot. Et puis le football, c'est un truc qui est un peu commun. Voilà. Le football, on va dire, quand on a une licence dans le football, c'est un passeport, un passe-partout. Voilà. Hein ? C'est un peu ça. Voilà. Alors, nou na ki avèk nou ? Ça permet de connaître des nations, des personnes et retrouver les amis. Eh ben, nou na ki donk avèk nou la ? Président. Président Domino. Président Domino. Ben, mèt le mikro dovan li, li va koz in ti kou la, li va dir anou. Ouais. C'est le président le club domino de Terre Sainte. Voilà, et mon camarade Alix, c'est un plaisir. On a fait pas mal de voyages en métropole ensemble, Festival des Jeux à Cannes, et té ben, nou lé kontan ce soir ke nou retrouv anou la, et puis mon ami. Mais li di pa ou, le Festival des Jeux à Cannes la, c'est par rapport le domino, nou la parti à Cannes, pou mont banna koman zoué domino. Eh ben, di don, eh ben, di don. Ékout, nou va fini la mèm, hein. Nou nora lokazion ankor, parske la, banna i vien dir anou konmsa ke i fodré ke nou dékal in ti pé, parske nou lé dèrièr le but, hein, isi, é sé pa bien, parske la pèrsone sa tir o but, la, nou dékonsant ali, nou, la. Hein, oui, oui, lé bon ? Oui, oui, ben, ékout, nou retrouv alor. C'est vrai. Hein ? Lé bon. Ben, tout au long de l'émission, tout au long du match. Hein ? Ok, allez. On est sur le stade. Comment s'appelle ce stade-là ? Le stade Mahamasy. Mets le micro devant, mets le micro, ouais, voilà, voilà. Ah ouais. Et ici, c'est le stade de Mamas. Mamas. Antananarivo. Ouais, ouais. Ouais, et c'est un stade international parce que tous les pays d'Afrique viennent jouer ici des matchs internationaux. Ah, d'accord. Ah, c'est un grand stade, ça. Combien de personnes peuvent rentrer là-dedans ? Je pense un peu plus de 60 000. 60 000 personnes, mais à La Réunion, on n'a pas un stade comme ça. Non, non, on n'a pas encore. Ouais, ouais, ouais. Ça a été fait depuis les premiers Jeux des îles, hein, parce que... Et ça a été rénové, je pense, peut-être agrandi, je peux pas dire exactement, ouais, ouais, mais il y a eu des gros travaux, ouais, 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 de lumière et ainsi de suite. Et le stade est resté propre. Là, ils ont rafraîchi un petit peu. Ah ouais. Et c'est un beau stade. Un beau stade, hein. Voilà. Un beau stade, hein. Et ce stade-là, ce soir, accueille La Réunion avec sélection de La Réunion et la sélection mauricienne. Ah, super, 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 hein. Voilà, on est à 1 à 0 pour La Réunion. La Réunion. 1 à 0 pour La Réunion. La Réunion, et on va suivre dans un instant la suite. Deuxième mi-temps. Deuxième mi-temps. La Réunion est un petit peu en arrière-plan, troisième position actuellement, parce qu'il y a Madagascar qui a le plus de médailles, ensuite Maurice qui a repris le dessus, Maurice, là, oui, et La Réunion qui est en troisième position. Après, bon, il y a encore les Seychelles derrière, il y a les Comores derrière, il y a les Maldives derrière, et il y a Mayotte aussi, hein, Mayotte, qui traîne un petit peu encore derrière. Mais c'est une bonne place quand même que La Réunion tient actuellement. Voilà, voilà, voilà. On peut pas être premier partout. Voilà, bien sûr. Ben, il y a la deuxième mi-temps qui démarre. Voilà, ben, on va regarder la deuxième mi-temps. Lé bon, ok. Tranquillement. Lé bon, ok, Calix. Merci, Jean-Claude. Corner pour La Réunion, tiré par Damour, Geoffrey Damour. Oui, donc, le match, c'est la 75e minute de jeu. Il reste 15 minutes à jouer dans ce match. La Réunion mène déjà 2 buts à 1 contre les Mauriciens. Eh ben, on espère que le résultat reste comme ça pour l'instant, jusqu'à la fin du match. D'accord ? Le sifflet, l'arbitre. Film sa, film sa. 2 buts à 1. Voilà. Voilà. Victoire, belle victoire de La Réunion. Comment ça va se passer là ? Est-ce que La Réunion part en finale ? Allez, La Réunion va en finale contre Barea. Barea. Barea, l'équipe de Madagascar. Madagascar. Madagascar, voilà. Réunion-Madagascar, la finale à suivre sur Kanal Austral, bien sûr. Voilà, on viendra voir. Allez, on viendra voir. Allez. Allez. Pierre, bravo, bravo, un petit mot pour Kanal Austral. Merci. Belle victoire de la sélection de La Réunion. Belle victoire. D'abord aux joueurs. Aux joueurs parce que ils se sont donnés. Ils ont fait un véritable match de jeu, véritable match de coupe, véritable de finale. Et puis maintenant, pour nous, c'est l'apothéose, on arrive en finale. Le but, c'était d'arriver en finale. Comment tu as vécu cette fin de match ? C'était terrible. Comment ? Comment tu as vécu cette fin de match ? C'était terrible. Oh, terrible. Terrible avec un peu des incompréhensions quand même au niveau de l'arbitrage. Mais bon, on va pas, c'est fini, c'est passé. Mais que ce fut dur. Mais quand c'est dur, c'est là que c'est bon. Et la finale. On est en direct là, sur les antennes de l'Artois. Une première réaction. Vous êtes en finale, ça va être contre Madagascar. Quelle antenne ? L'Artois, l'association des radios et télévisions de l'océan Indien. Ah, de l'océan Indien. Ouais, ça passe à La Réunion, ça. Ça passe partout. Partout, partout. Coucou à La Réunion. Alors. On est en finale. Contre Madagascar, c'est un remake de la finale de 2007. Oui, remake de la finale de 2007. La Réunion est là. Là, on va. Bon, mais d'abord, c'est cette victoire-là. Parce que on l'a bien négocié. On l'a bien négocié. Comment le match ? Bon, il y a eu quand même, on a pris du temps à démarrer. Ouais, après, c'est parti. On marque des buts, on gagne, c'est une belle victoire. Ouais. Et maintenant, qu'est-ce qu'il reste à faire pour ramener l'or ? Ben, déjà bien récupéré, déjà bien récupéré ce soir et demain. Oui. Et ensuite, on verra pour samedi. Mais en tout cas, on voulait arriver en finale. Oui. On voulait arriver en finale et c'est ce qu'on a fait. Bon, voilà, c'est... Bravo, bravo, bravo pour cette belle victoire. Merci, difficile, mais... C'était pas dans la, comment dire, on va dire avec les petits échauffourées qu'il y a eu à la fin. Ouais. Eh ben, bravo à la sélection de La Réunion. Ouais, merci. Mais ça fait partie du foot, voilà. Allez, merci pour Kanal Austral. Merci. Préparateur des gardiens de but de la sélection et à la Ligue aussi. Oui, c'est ça. Qu'on connaît très bien. Alors, le match, quelle est l'impression ? Une victoire, une belle victoire ? Oui, c'est une belle victoire. À l'arraché ? Ouais, à l'arraché, on s'attendait à un match difficile, ça l'a été. Donc on a marqué assez rapidement. Ah, on a marqué au bon moment et puis on a su tenir, même si on a concédé un but. Donc c'était un peu chaud sur la fin, mais les gars ont tenu le choc. Donc l'essentiel, c'est la qualification. Après, on peut dire aussi, on a deux bons gardiens à la sélection. On a deux très bons gardiens qui... Soit Grégory ou Pelops Mathieu. C'est ça. Et ils sont capables de gérer, faire leur travail, assurer leur tâche. C'est ça, c'est ça. Donc on a deux très bons gardiens, comme vous l'avez dit. Donc on est serein par rapport à ça. Quel que soit le gardien qui joue, nous, on est tranquille. Donc il n'y a pas de problème. D'accord. D'accord. Ben, belle victoire. À bientôt, dimanche et samedi. Samedi, samedi pour la finale. Pour la finale. Pas de souci, merci à vous. On retrouve, merci pour Kanal Austral. Pas de problème. Merci pour Kanal Austral. Et je vois aujourd'hui, il y avait un poids sur ton bras. Tu étais capitaine. Il y a une belle victoire de la sélection La Réunion. Alors, comment ou sa zèr sa avant la finale de samedi ? Franchement, ben, déjà, bon, le coach, il m'a nommé capitaine, parce que le vrai capitaine, c'est Michel. Ouais, en l'absence de Michel, il m'a mis capitaine. Franchement, ça, ben, il a confiance en moi. Je pense que je l'ai rendu ce soir. Oui. Après, sur le match, ça a été difficile, compliqué. On mène 2 à 0, on sent que le match s'est quand même un peu plié, mais on encaisse derrière. Après, on subit, on subit, on subit, mais on tient bon. L'essentiel est là, on se qualifie pour samedi, la finale. Et en tout cas, bravo à la sélection de La Réunion et merci pour Kanal Austral. Big up Kanal Austral. L'intendant fait partie du staff, surtout la préparation, le matériel, ainsi de suite. Alors, kosa ou pans de cette victoire de la sélection de La Réunion ? Ben, sé in bèl viktoir, nou mérit mark plis ke sa. Nou lé an final, nou pankor mor, nou té dan le koma, nou komans sort dan le koma. Oui, donc, voilà, finale pour samedi soir. Pour samedi. Oui. Samedi, nou sera la. Ben, nou sera la. Nou sera la. On va gagner. Allez, capitaine de l'équipe, la sélection de La Réunion. Ouais. Et aujourd'hui, on t'a réservé un petit peu peut-être pour la finale, je pense. C'est le choix du coach, hein ? Oui, non, mais c'est tout à fait ça. Voilà. Surtout, on avait une suspension qui nous pendait au nez. Oui. On savait que Réunion, Maurice, c'est quand même assez chaud comme match. J'avais déjà un carton, donc il fallait faire attention aujourd'hui. Et comme on l'avait dit depuis le début, on est un groupe, on est à 22. Donc, enfin, on est à 23 parce qu'on n'oublie pas Karim non plus, Karim Imiza. Oui. Et donc, il fallait faire le boulot aujourd'hui, que ce soit moi ou Damien devant. Le boulot a été fait aujourd'hui et on est en finale. Merci Michel Fontaine, bravo, bravo à toute la sélection de La Réunion. Merci beaucoup. À bientôt. On va voir un match de foot ? Ouais. Ben, c'est bien, le taxi nous amène, enfin le taxi, notre bus, parce qu'on a un bus officiel, hein. Et t'es accrédité, toi ? Bien sûr. Bon, attention. Voilà, notre photo et tout. On va, bien sûr. Ah, ben, bon, allez, allons, on y va alors. Hein ? C'est par ici ? D'accord, on y va. Voilà, le coup d'envoi vient d'être donné pour 90 minutes. Et ben, j'espère qu'on va avoir un beau spectacle. C'est quand même une finale de Jeux des Îles. Et à tout à l'heure. i rès konbien de tan pou finir la, le match la ? Il reste 1 minute. 1 minute pour finir le match. Et après, ça sera tir au but. Pas finir le match. Oui. Finir les prolongations. Les prolongations. Ouais. Là, ça va être tir au but. Réunion avec Madagascar, la finale. 0-0 pour l'instant. Ouais, ouais. C'est un match qui a duré, hein, 90 minutes. Là, encore 30 minutes de prolongation. Il reste 1 minute pour la fin des prolongations. Ouais. Et après, on va peut-être aller vers les tirs de but, hein, au but, hein. Ouais, on a l'impression que La Réunion attendait ce moment-là, attendait le tir au but. En tout cas, il a fait tout pour ça, hein, pendant tout le match, hein. Ouais, ouais. Ouais, ouais. Bon, bon, allez, on attend, on attend, on attend. Penalty ! Penalty ! Penalty ! Penalty ! Bon, on est foutu. On est foutu. C'est fini. C'est fini. Le temps de prolongation fini, le penalty. Fini. On a fini. Et là, on finit le match avec une bagarre générale. Le match n'est pas tout à fait terminé, mais c'est une bagarre générale sur la pelouse. Et comment ça va finir, on ne sait pas. Ouais. Là, c'est l'arbitre qui est pris à partie, là. L'arbitre, ouais. Par La Réunion. Je pense que c'est des joueurs réunionnais, oui. Ouais, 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 ouais. Ouais, ouais. On est un peu loin, on voit pas bien. Ouais, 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 ouais.